Чӑваш Ене нумаях пулмасть Венгрирен хӑна килнӗ. Мелинда Такач археолог ҫур ҫула яхӑн чӑваш чӗлхине вӗреннӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ют ҫӗршыв хӑнипе Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗнче тӗл пулчӗ. Мелинда Венгрири Сегед университетӗн аспиранчӗ. Археолог пулнӑ май пӑлхар тата авалхи венгр халӑхӗсене тӗпчет. Тӗрӗк халӑхӗ кӑсӑклантарнипе вӑл тюркологие тишкерме тӗллев лартнӑ. Мелинда пӗлтернӗ тӑрӑх, венгр чӗлхинче тӗрӗк сӑмахӗсем йышлӑ. Ҫавна май авалхи венгрсемпе пӑлхар халӑхӗсем епле ҫыхӑнура пурӑннине тӗпчет. Чӑваш чӗлхине ӑна Чӑваш патшалӑх культура институчӗн преподавателӗ Эдуард Фомин вӗрентет. Чӗлхене ӑша хывнӑ май Мелинда чӑваш тата венгр чӗлхисем хушшинче пӗрпекрех сӑмахсене те тӗл пулнӑ. Шурта, шурта, дертя, сысна, дисно, это правильно, кавак, кейк, что еще, шура, шарга, Улма, алма. Мелинда пӗлтернӗ тӑрӑх, Венгрире чӑвашсем пирки ӑсчахсем кӑна пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӑванӗсем вӑл Шупашкара килессине пӗлсен питӗ тӗлӗннӗ. Вӑл ӑҫта вырнаҫнипе кӑсӑкланнӑ. Виҫӗ эрне каярах кӑна килнӗрен ҫӗнӗ чӗлхене, чӑваш грамматикине вӗренме йывӑртарах. Турккӑлла пӗлнӗрен пирӗн чӗлхепе паллашма ҫӑмӑлтарах. Мелинда Венгрие каялла кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче таврӑнӗ. Унччен чӗлхене лайӑх вӗренме вӑхӑт пуррине вӑл малаллахи ӗҫӗнче кирлӗ пуласса шанать. Хальлӗхе хӑйне чи кирлӗ сӑмахсене вӗренме пултарнӑ. Тавтапуҫ, спасибо, кӑсӑнӑм. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков.